ruum puhtaks. Määrä mänguala vastavalt mängijate arvule. Kasuta vähemalt ühte pehmet palli iga viie õpilase kohta. Peamine eesmärk on visata palli ja tabada teist mängijat. Kui õpilane saab palliga pihta, peab ta jooksma ühe ringi ümber mänguala ning ühineb uuesti mänguga. Õpetaja peab iga kahe minuti tagant vahetama viskajaid. Või siis, kui kõik teised mängijad on parasjagu välja visatud ja jooksevad ümber mänguala.